Voilà ce qui nous rassemble aujourd'hui, ici, dans cette ville dont je ne sais pas le nom, mais j'y reviendrai. Et où on termine un marathon poétique qui a débuté à Safi sur le thème de la poésie peut-elle transformer le monde. Alors, je voudrais rappeler simplement une phrase de Martin Luther King que je n'ai pas eu l'occasion de placer et qui répond directement à cette question. Et c'est un peu une métaphore de notre marathon poétique qui nous a amené de Safi à Kulmine en passant par l'Atlas, le haut Atlas ici sur vos pays, dans lequel je reviendrai. Et voilà cette phrase. La poésie peut transformer une montagne de désespoir, peut tailler, excusez-moi, la poésie peut tailler une montagne de désespoir en diamant de l'espoir. Et ça, vous voyez, moi je me sens, si vous voulez, je suis très ému parce que je vois que la poésie, dans le beau royaume du Maroc, a droit de citer. Et croyez-moi, nous sentons le chant du Maroc, non seulement en France, dans cette vieille France qui a tant donné pour, disons, renouveler un peu les formes de la poésie, qui a, à une certaine période, fait une recherche fondamentale, dont d'ailleurs vous vous êtes fait l'écho, et que vous avez très bien digéré dans la mesure où je pense que le Maroc est le pays de la poésie. La poésie est une source qui vient du Maroc. Et aujourd'hui, ce que je vous dis, c'est pas du tout un compliment, mais c'est vrai, il y a vraiment un fleuve de poésie qui nous atteint, et je m'aperçois que le peuple marocain est un peuple de poètes, et je l'entends même si je ne comprends pas la langue, j'entends, je vois les traductions, le niveau de la langue française, moi je parle de français parce que les poètes marocains ont la chance de posséder une langue, une culture différente de leur propre culture. C'est une richesse que nous, beaucoup de Français, n'avons pas. Alors merci encore, merci à votre cher roi qui vous permet aujourd'hui de voir la poésie s'épanouir de cette façon qui va, je pense, rejaillir sur le monde entier. Je pense que c'est un exemple qu'il faut. Disons que c'est pas de l'ordre de la théorie, c'est de l'ordre de la perception. Et bon, au niveau de la théorie, je vous renvoie à ce grand poète Abdelhatif Lahabi, qui a permis, je pense justement, cette connaissance hors des frontières du Maroc de la force de la poésie marocaine. Alors merci encore à tout le monde, merci. Alors je vais vous lire un poème que je vais dédier au Maroc. Je l'ai dédié à Safi, je l'ai dédié à Zagora, je le dédie ici, et je le dédie au Maroc. Ça s'appelle La Belle Étrangère. La Belle Étrangère, imaginez que c'est le Maroc. Au-delà des collines se désagrège une légende. Quelques oripeaux flamands. La sorcellerie du mensonge entretient le mystère. Il est une nuit plus impatiente, un jour plus enfantin, un crépuscule cherche de l'aube, une montée souterraine
de toutes les forces qu'engendre la lumière. J'habite un bras qui me sert d'éperon. Nous allons inconscients à la recherche de l'imaginaire. Le bleu des collines est prétexte à une effusion de sang. Le torrent qui exerce sa musique croit voir monter la beauté lorsque nous passons nos mains sur son squelette désarticulé. Les voiles noirs du Capricorne nous apparaîtront sous un joug sans hésiter. L'invisible au voile pur dévoilera sa présence par une étrangère. J'habite une étrangère. Je crois voir monter la beauté par ses yeux clairs. Vous avez bien compris que l'invisible au voile pur, c'est la poésie. Alors je vais vous donner quelques textes d'un recueil qui va sortir au mois d'avril, que j'ai écrit. C'est le Cœur satellite. Je pense que les poètes eh bien, participent justement à ce que ce satellite eh bien, continue de tourner autour de nous. Le cœur suspend. Nulle image au miroir endormi. Le passé déploie ses gerbes de fleurs éteintes aux couleurs d'épices. Le fil de l'écriture traverse le vide à travers la nuit. Les trouvères trouvent les mots des vents amers. Vent du sud, dans la chevelure blonde de l'onde. La beauté nue s'allonge dans le hamac de lèvres envoûtantes. Je regarde le ciel. Un oiseau le submerge. Subitus calor 2. Comprenez, c'est un texte que j'ai écrit pour justement confirmer que le mot est un acte, hein, comme disait Roland Barthes. Et l'écrit hésite et pose chaque lettre comme une pierre de lest sur le chemin du livre. Le mot, l'être de l'être, se resserre sur le sens comme des serres sur le sens unique d'une phrase multiple, prend la couleur des nouvelles quêtes, enquête et conquête au moindre mot. Un esprit erre autour de la main qui semble sortir à l'instant de la feuille. Altitude intermédiaire. Je vous salue, fantôme revenu des oubliettes de l'enfance. Entrez dans le songe absolu que la raison dérange. Venez, flot de lèvres rieuses, suspendu au regard des arbres, suspendu au bord de l'énigme, où rêve un sphinx ingénu. La fontaine d'Apollon éjacule une pluie de beauté, pluriel du singulier. Les mots s'envolent comme des bouches. Les feuilles sont des bouches emportées. Mots bercés dans le lit de la phrase, sur un flot de pensées vagabondes. Un mot rêve sur la page, un mot d'or en mal d'aurore, dont l'écho n'est pas la parole. Mots étendus nus sous les pommiers frigides, dans l'emprise de la phrase, ou, escaladant les montagnes, se hissant par la seule cordée d'encre accordée, s'accrochant aux aspérités de la page, piétinée d'empreintes, de traces non identifiées, avance nerveuse, fibreuse, allégorie s'accordant à la naissance de l'être instantané, image retardant ou accélérant l'action, absente de l'aventure présente,
Je vis la vie sur un des astres de la Voie lactée, sang et sel dans le gemme. La naissance est au carrefour, à la croisée des chemins couverts de graminées. Le temps cesse, silence lourd d'élixir solaire. Sur l'écran de vision, j'ouvre mes récepteurs. Tout prend place un instant, dépeint comme éternel. La roue musicale scie les oreilles ludiques. Bruit de casserole attaché à la queue des chevaux de feu. La demeure du sage est au fond du lit des belles. J'accepte être traverse de fantômes, esprit et vent d'ancêtres, plus humain qu'exhumé, embryon de lumière. Sous les corbeaux des citadelles, le ciel est étoilé d'oiseaux. Au fond des niches secrètes, une ombre guette. Vide poche aux yeux, âme mort de ses murs. Le hors-loi, c'est l'amour devant. Un écho dans nos paraboles. L'écho jamais n'a la parole. Homme soudain. Tu suis les sollicitations que te suggère la musique et ses fleurs. Tu passes les ponts suspendus au-dessus des misères, des flots amers et déçus. Tu rôdes autour d'autres planètes. Tu lèches le miel du rêve. Tu t'endors aux nuits suspendues. Tu rêves aux vies aériennes, aux jours des amours anciennes, de celles qui furent là réelles et vers lesquelles tu reviens nu. Soudain, homme, souvent là et ailleurs, pour te noyer, jette ton cœur de pierre dans la rivière de l'erreur. Transparence. Fatigué des pensées qui collent, on contemple d'autres étoiles. La femme, hors du temps, invente les règles de vie neuve, une autre chronologie. Chronos en tremble, même endormi. Survie réelle des invisibles, ondes caresses, images résurgentes, tâches éteintes idéales. Dans les clairières sorcières, l'air est si ténu qu'il s'évapore en inconnu de la liste des morts et des légendes mandragores. Ni pleurs, ni rire, au monde où l'on butine. Le bruit étonné du silence s'accorde à l'autre diapason. L'amour prend la parole au mouvement d'une brise salubre. Bien sûr, l'envers des choses, le rendez-vous avec la mort sur des dents, des bouches de la nuit, crachant l'encre de poulpe aux 8 bras affolés. Des pluies de signes mythologiques broutent les jardins des existences indemnes, échappées à l'attrait du monstre bicéphale. Des brumes, la certitude émerge en combattante acharnée.